Ok, búum hérna bara til við skulum gera bara project þá fæ ég, sko, kostur mig að gera project þá fæ ég hérna sjálfkrafa mainskrá, ekki, sem tilbúin fyrir mig þannig þarf ekki að skrifa hann alveg frá grunni Köllum þetta bara hérna if test Sjá, nú ég komið með hérna mainskrá þetta það sem ég græði á því að fá project og líka annað sem að maður græðir á því með project það að þá getur maður farið í debug strax maður verður að vera með project þess að farið í aflúsun Já Já Já. Vistast það sem þá sjálfkrafa og tekur í raun yfir þetta opna að eyða gamla meiningu þegar þú kompæla það nýtt. Ef þú skrifar á annað borð yfir meinskrána, þá ertu búin að tína uppalegu. Já. Ok, það sem við erum að gera, ætlum að prófa, þessi yfsetning sem var á glærunum, sem var þessi hér, Nú takk ég eftir að ég nú ætla ég að svona draga hérna inn. Sko, þetta eiginlega það sem að forritarinn ætlaði sér að gera. Hann, hugmyndi hjá honum var svo að ef að þessi, þetta fuel gas reading væri minna 0,75, þá myndi önnur yfsetning vera keyrð. Annars, ef það væri stærri 0,75, þá þessi hérna kerð. Þetta var hugmyndin hjá forritaranum. Nú til að geta testa þetta, þá þurfum við að eiga þessa breytu hérna. Segjum að þetta sé hérna doppul. Og gefum við bara strax uppafskildi hérna 0,8. Þurfum ekki hello world hérna. Svona, ætti þetta að þýðast? Skulum sjá. Nei. Já, þetta aðeinsvært. Hérna kemur warning. Hérna kemur warning sem segir suggest explicit braces to avoid ambiguous else. Hvað þýðir ambiguous? Já. Eitthvað sem margrætt í þessu tilviki að tvírætt vandamáli semst það að það ekki alveg ljóst hvaða iffi þetta els tilheyrir tilheyrir það þessu iffi eða tilheyrir það þessu hérna iffi það sem að forritarinn ætlaði sér að gera hérna að láta þetta els tilheyra þessu iffi hér en þetta bara warning sem þýðir það að ég ætti væntanlega að geta keyrt þetta samt sem áður af því að þetta ekki sko villa, heldur bara viðvörun ef ég keyri þetta núna hvað gerist núna? Process returned 0 já af hverju gerist það? Já sko Fuel gas reading hefur eitthvað gildi sem 0,8, já, spurning. Já. Stækka. Sérst, ég keyrði þetta og hvorki þessi síðáttsetning neð þessi hérna var skrifað út. Sko, það sem að forritarinn það Já. Akkurat. Sérst vandamál það að forriti virkar ekki eins og forritarinn ætlaði sér, þar að segja. Þetta els hérna tilheyrir ekki þessu iffi hér, heldur tilheyrir þessu hérna iffi. Þetta raunverulega
svona. Og þá sjáum við að ef að þetta fuel gas rating 0,8 þá það ekki minna 0,75 og þá þessar hreyðruðu if-setningar aldrei kerðar. Það hreyðrað if-else. Það aldrei kert vegna þess að, að fuel gas rating minna en hérna stærri 0,75. Þannig að kom ekki út úr þessu. Þannig að það sem að hvernig getum við sko breytt þessu til þess að fá þessa virkni sem að forritarinn vildi hafa. Hann vildi raunverulega líta á þetta svona. Það ekki eftir að sko þó ég sé að breyta hérna forritarinn með því að draga inn setningar þá hefur það engin áhrif hér. Þannig að það fyrst og fremst fyrir okkur til þess að gera forrit læsilegra þau ekki. Munið að þýðandinn, hvað gerir þýðandi við svona bil? Hann hendur þeim bara, hann skiptir engu máli fyrir þýðandann. Þess vegna breytti þetta ekki neinu að færa þetta svona. Það hefði engin áhrif á, á forriti sjálft ef við gerum núna aftur bild og run, það fæði nákvæmlega saman út. Þannig að til þess að fá þessa virkni sem að forritarinn hafi hugsað sér í upphafi, þá get ég notað í mitt þessa slaufusvíða sem var verið að benda á hérna áðan. Og þá get ég sagt, til dæmi svona, að ef að fuel gas rating minna 0,75, þá eigi að keyra þessar hérna setningar sem eru inni í slaufusvíðunum. Nú ég farin að grúpa í mitt setningar saman, Þannig að nú, og þetta dálítið mikið læsilega líka núna, það ekki, að það alveg klárt að ef að fuel gas rating minna 0,75, þá keyrist ein if-setning. Ekki if-else. Heldur bara ein if-setning, þar inni. Og annars keyrist þessi sé-out-setning hér. Ef við prófum núna, þá fæ ég fuel over 3/4, don't stop now. Skiljið þið munin? Allir með á hreinu, akkur þetta virka svona núna. Ef við endur teka það, vegna þess að nú ég búinn að segja nákvæmlega þýðandanum að það sé bara ein þessi staka if-setning sem að tilheyrir fyrsta if-inu. Eins og þetta var áðan, þá var það raunverulega svona. Þó ég hefði ekki haft, þó ég væri ekki með slaufusvíðana, þá virkaði það raunverulega svona. Þannig að þetta það, það sem að tala að þetta ákveðin hætta sko, þegar maður að nota uppsetningar, sérstaklega maður með if-else, að passa sig á því hverju Hvaða ifi tilheyrir tiltekið els? Það það sem maður þarf að passa sig á. Ef við breytum núna þessu í hvað, ég var að segja 0,6, hvað kemur út núna? Ekki neitt. Sko, það, þessi búlsegð verður trú, ekki satt? Þá að tjekka á næsta ifi, sem þýðir það þarf að tjekka á þessari búlsegð, verður hún trú? Nei, sem þýðir það að þetta sé át verður ekki kert. Og hvað þá? Já, þá ekkert gert. Ég bara sannreina þetta. Já, kemur ekki út. Ef ég breyti þessu hérna í 0,15, hvað gerist þá? Þá ætti ég að fá þetta út er það ekki, vegna þess að þessi búlsæð, fyrri búlsæðin trú, seinni búlsæðin líka trú og ég kemst hingað. Prófum það? Já. Ok. Þannig að þá erum við nefnilega búin að tala hérna braces og nested statements.
Og getum aðeins haldið áfram hjá það með if-setningar. Sko, if-else-setning raunverulega svona val á milli tveggja hluta. Þegar. Ef að eitthvað trú, þá framkvæmum við eitthvað, annars framkvæmum við eitthvað annað. Og hér tekið dæmi, ok, með number guessing game. Við með eitthvað tölu sem geymd, eitthvað gildi sem geymd í hérna, eitthvað breytu og við að geta upp á gildinu. Hvernig gefum við hint? Einn möguleik þessi sem gerum sér stráð fyrir því að tala nokkar eða gildi okkar sem geymd í þessu number hérna. Þá getum við sagt og guess sé talan sem að notandinn að geta upp á. Ef að guess er stærri number, þá segjum við hérna too high, else. Ef að guess er minni number, þá segjum við too low, else. Ef guess er samsum number, þá skrifum við út hérna korrekt. Og skulum taka þennan kóða. Ég bara að kommentera þennan góða hérna og setja þennan hérna inn í staðinn. Svona. Og þá til þess að fá þetta til að þýða, hvað þurfum við að gera? Hvað þurfum við að gera til að fá þetta til að þýða? Já, guess og number eru breytur sem ekki búið að lýsa yfir. Þannig að við þurfum að eiga þær og segjum bara hérna að það segjum int, af tæjun int, bæði guess og number séu af tæjun int. Og nú ætlum ég bara að gefa number gildið 20 og guess gildið bara 10. Hvað eru þessi 20? Það bara einhver handahófskennt tala sem ég gef. Ég get notað hvað sem Ég ætla bara til þess að breytur hafa bara einhver gildi. Ég ætla bara að setja einhver gildi þar inn. Og já, það vantar í turn. Svona. Og við skulum sjá, þýðist þetta, build fail, það vantar einhvern sviga, hvar vantar sviga, já, hér einhver auka svigi, sem áttu nú ekki að vera, byrjum við, já, ok, hvað kemur út úr þessu? Number 20 og guess 10, too low. Sko, fyrst þessi if-setning athuguð, það að segja bool-segðin í if-setningunni er athuguð, það því að ákvæða þar gildi hennar. Guess ekki stærri en number, þannig að þetta false. Þá fari ég else-hlutan. Inn í else-hlutanum if-setning. Það sem stendur, if guess minni number, þá skrifast þú too low. Og guess minni number, það ekki. Ef við keirum þetta, þá kemur too low. Hérna ég búin að skrifa eins og var á glærunni, búin að skrifa þetta út með því að draga inn if og else-in. Þess að sýna það að þetta else tilheyrir þessu if-i og þetta else tilheyrir þessu if-i hér. Önnur leið til að það sé alveg ljóst þegar maður horfir á svona kóða, hvað til eru hverju, einmitt að nota þess að slaufisvega. Þannig að það sem ég gæti gert hérna til þess að þetta sé alveg á hreinu, það að setja bara hérna slaufisvega hér, opna hann hérna og loka hann hérna.
Þegar ég horfa á þennan kóða núna, þá sé ég það að ef á annað borð þessi elsetning fer í gang, þá mun allt þetta hérna framkvæmast, það ekki? Það gerði það reyndar fyrir líka, en núna það kannski alveg ljóst fyrir þeim sem horfir á þetta. Þannig að það má segja þessi tvær ástæður fyrir að nota slaufisviða, annars vegar að gera forritið læsilegra og hins vegar að eyða margraðinni eins og við lentum í áðan þegar að við heldum að elslutin væri tengdur fyrsta effinu en hann var tengdur effin númer 2. Jú, svo gæti ég haft sleppt þess effi í lokin að hverju? Það ekkert annað sem kemur greina. Ef að guess ekki stærri number og ekki minni number, þá kemst ég hingað í elslutan hjá það. Nú þá náttúrulega guess saman sem number. Það þarf ekki að tjekka á því. Þannig að ég gæti bara sagt svona. Og við getum prófað þetta ef að number 20 og guess 20 þá fæ ég korrekt. Það ekki. Ok, en það eitt smá svona potential vandamál hérna. Við skulum enda á því áður við tökum hérna hlé. Og það þess, tengist eða þessu spurningu sem kom áðan. Get ég verið með eins mörg if og ég vil? Mörg sem sagt nested ifs. Og svarið var já, sem þýði það að ef ég skrifa kóðan svona, það sem ég alltaf að draga inn if og else, eins og við sjáum hér, ég dreg þetta if inn, það ekki sem sagt svona þannig að mér þykir þetta vera læsilegra ef ég með 5-6 svona if hreiðruð if þá þýðir það að allur kóðin dregst hérna til hægri ekki, inn skjáin inn blaðsjöna getur við sagt og það verður ekki sérstaklega læsilegt þegar að ifin og elsin orðin mjög mörg og þá spurningin hver einhver önnur leið að gera þetta Og þetta vissulega spurning forritun og stíl, en önnurleið þessi hér að þegar maður með mikið af else ifum að setja það upp eins og hérna sést á glerunni. Það að segja að ef við nú sleppum þessu slaufisviða, að gera þetta svona, ég með else if svona og else if svona þetta nákvæmlega sama virkni og áður akkur jú vegna þess að við vorum að tala áðan bílinn skipti engu máli þetta bara spurningin hvernig ég set upp forritið mitt þetta spurningin forritun og stíl eða ekki og ímyndið eitthvað sem sagt ef við værum í mjög mörg svona else if þá væri kannski þægilegra að sjá forritið hérna væri eitthvað Hérna væri eitthvað og svo framvegis. Þannig að ef maður með mikið af else ifum í forritunum hjá sér, þá kannski betur leið að fara þessa hérna leið. Þannig að annars dregst allur kóðin inn til hægri, sem verður þá kannski ekki alveg að læsilegt. En þetta eru þetta bara persónabötu, takk eftir því, þetta bara spurningum stíl. Virkunin alveg nákvæmlega svo sama. Þetta hérna, ætti að þýðast alveg eins og það fórið á undan þýttist já, og keirist og sama nýðist það ok, tökum okkur 5 minna breyk hérna